Uma le tou feiloaiga ma leoleo i le aso Lulu. O le a le aso lea na mu ai le fale? Aso Lulu, o le aso Lulu. Ioe. Na omai e le iloa se matou feiloaiga po o le Aso Tofi po o se aso. Fai se faaiuga. Ia manatu lea ua lelei, e ese le lelei e le o se foi o lou vaega ma lou tina. Ae taatia atu la e fai loa le galuega le Aso Lulu na ae na fai mai e o atu e le mananao e press ni a latou chances. Ae mananao ia ina ia faia sa matou vaega e tusa ai foi ma le fale. Peitai ane la ua avea le mu o le o le fale i le po o le Aso Lulu. Ia, ua sui ai lo latou finagalo pei ua foliga mai loa la. Ioe. O lea ua ua tele faafitauli. Ona toe tu mai lea o leoleo i le Aso Tofi. Fai mai la tele o i, na o malaga nei. Ia, ua i ai lo latou lagona e lelei ona ma o atu a ua toe sui le finagalo o tamaiti. Ia ma le aualii ia. Ua manao e molia maua i le matou vevesi lea na matou vevesi ai i le po o le Aso Lua. Ia, ua sau la faamatala mai ma mai loa e lelei ona ma o atu i le ofisa. Ia na ma o loa lea i le ofisa ananafi. Tusa ai ma le poloaiga lena. Ma te o atu ai la ananafi ua uma ona fai a latou faamatalaga ma latou molimau. Ia, ma tuuaina ai maua. Lea la na taofia ai loa maua i le aso ananafi e le Ofisa o Leoleo. Ia, o le foliga lena o le mea, ia, pei ona silafia o la ua, ua iloa o la ua molia maua, ia, lea la oo mai i le taimi lenei o lea ma te nofonofo foi ma faagasolosolo ma mafaufauga po o Fai la se lua tala. Ia, a faapea o le tulaga lea, ia aua na, o le tulaga lava lena na i ai i le amataga, peitai ane ina ua taunuu mai leoleo ma faapea mai e maua se matou finagalo, ia ua pei ua, a lea ua ma mafaufau ua faapena ona tapena le ma maua foi tala. Ia, atonu o le aso Gafua ia ua faauma matagi, ia tusa ai foi ma le mea na tupu. Faafetai lava i le sili lea ua maua le avanoa i le tauli ona o lea faatoa faalogo atu lava lea i le i le foi itu o le o le faalavelave aua e tasi lava le itu lea ua ave i le tagata ona o le tintiti lea sa alu fai lana interview ke i makamaka ai o ka Ae matauina i aso ma le feiloaiga lenei, ua tauvavao gata le nuu i le manao e faatulai ese ma foi ma faatea ese ma faasa le aiga. Peitai na faapea o le aso lea sa tuu e momoli ai le latou faaiuga i aiga. Ia ae pei ua faamaualaloau faamaualaloau lau Afioga, lea ua ala ai ona ona taofiofi le faatinoga o le pito o le nuu. Pei o le faafesili la lau Afioga, e le mama i le nuu le pei ona latou molimau, e le mama le mea na tupu, ia aemaise lea e tausi i lau Afioga ma le faletua. Faaleono sui lou finagalo, faatino ia le mea o lo o finagalo i ai le nuu. Ia, e sao lelei, o le, ou te taunuu atu i le fonotaga, ia, o lo o faapena ona fetuunai muniao ma fefulisai le tofa ma le utaga foi i le nofoatua. Ia, ma ou faalogologo atu, ia, o nei lava e faatino ai loa. Sa ou nofonofo ma moʻini ou mata ma ou tatalo lemu ifo. Ia, po o le a se tala e mafai ona ou faia ia e liua ai finagalo o toeaiina. Ia, o lena. Ui o lea, ia sa ou faaoloolomaau ma toe faapena ona avatu se tuualalo i le paia i le matou afioaga. E alofagia, o la ua i aao o le Malo ma ua i aao o le Tulafono le, ia, ne i mea ane ua avea foi lea mea ma mea e uma ane foi ua tuuaia foi ia te au. Ia ma fai mai o Loau lava la e taumafai e malilie ia ma tofamalie. Tatou talia le tumau aua le faamasinoga foi ma le ia, afai e taatia i se taatiaga lagatonu, ia ona faatino lea o lo latou finagalo e le taofia. Aua o le mea moni lava, e masalo e na ona avatu lava o le tusi i le Aso Gafua, o ai se tagata la ua alaga o le fanua e pule ai alii ma faipule i le Tulafono. Ia, ae pei e faapena se lagona, ia, o lo o tamanumanu i le igoa pele e faatasina atu ai lava si o matou nuu. Le ala faasalalau lea sa faia le interview lea ona o alu atoa lava le tala lea sa fai i o mai aiga e ono Mister Pastor mai Ioe, ia, ua tafaanoanoa lava, e lagona le faanoanoa i le loto. Talofa e, tamaliiaga ua matua malepelepe. Ia, o se O se toa lava e taumateina i lata maitau, talofa e. Ia. Ae ou te ofo foi i le faapito tasi o le faiga o le faasalalauga. Ia, ae le se i manatu, ia, po o le a se pitolaau a Loau ma, ia, ma si ona toalua i lenei mea. Ia, ae o le mea ua tatau ona tilotilo i ai i le Tulafono, po o le a se Tulafono. A lea ona ou faalogo atu fai mai na vili mai ia te au. A lea ma se vili mai. O ia ou te le masani ona ou talanoa ia Asiata aua ia o le faiga o le tala ma le pei e foliga mai falua fatolu na vili mai le. O se mea e tatau ona tilotilo i ai le tatou Malo, se Tulafono e vao i ai le mea o le talepe o lou tamaliiaga, o lou olaga. Ioe. Talofa. O lea na maua atu faapea e le o le taimi muamua lenei o pepesi ai le aiga nei i le fanua. O le a tau aumai se tala laitiiti lava o le fanua lea, aua e le taua nei o le fanua o la e i le pule a alii ma faipule. O le matou, o le matou lease, o le matou freehold land, e 111 eka le tele. O la la i ai aiga e la e nonofo ai i luga, ae le i fua fanua. A o le ownership o le fanua, o alii ma faipule. Ioe. O le pule lena o le fanua. Lea foi la e i ai fanua ua uma ona tafua. O fanua o aiga o la ua mautinoa ma ua i ai uma suli o le aiga ma ua malilie faatasi. Ia ona fua loa lea o le latou piece la e nonofo ai. O tamaiti la ia, o la e nonofo faatasi ma o latou tausoga i luga o le fanua lea, e 9 eka le tele o le fanua. Masalo ai o le mea lena o la e naunau i ai, leaga e tele le fanua. Ae le na o latou la la e nonofo ai. O la e nonofo ai ma isi o latou tausoga. Ae e aumai lo latou manatu, e leai e fua e matou, tusi i lalo o matou igoa, leaga o le matou tama na faataua le fanua. Ia la ou te malamalama lelei lava i le faaiuga la e aumai ma a maea, ia, e mafai ona pasi i le isi tagata faapena, e mafai ona ave o la e i ai lau topi. A o lea la e naunau lava le tamaitiiti aua leaga e le fou ia te au, o le mea lea ou te fai atu ai e le fou ia te au le mataupu. Na tulai mai foi le matou toeaina muamua ia Telea, ia na oo foi i ai. Ia, o le taumafai ia ia fua i lalo o latou ae aua ne i, ia. O le isi mea malie, e uma ifo lava e toe feainai ai lava latou. O le isi vaitaimi umi lava na matua, na fai i le Ofisa o Leoleo. Ioe, fai mai nei, fai i tai i le nuu e tauava, omai matai e faalelei. Matua leaga ai le auso. Ioe. A o le isi maita'i e faletua o le faifeau. Oh, se matua matautia. Ioe, ia fai ma ia te au. Ioe. Ia lena, e mafua le fanua lea. Ioe. Naunau tele ai tamaiti. O le mea maua i le fonotaga a le nuu, e, aua o le finagalo ia o le nuu e le o sou finagalo lea. O le faaiuga na fai e latou i le aso lea. A lea la e naunau le aiga e fua pea le fanua lea e vevesi ai. A o le a mea le nuu, e i ai le latou tilotilo, tau taofiofi mai fanua o faleula ina ia faasoa e nisi o lo o manaomia le fanua e Ia, e i ai le lisi, e ese le lisi a le matou nuu, e i ai le 100 eka, o le matou lisi lena mai le Samoa Land. Ae i ai la ma le matou freehold, e 100 eka foi, 111 eka. O le faalavelave, ia, na ona tuu lava i ai e toeaiina i luga i na taimi, aua o le 49 na maua ai le matou fanua. Ia, 500, 500 pogi le tau. Ia, matua, e ui lava na vaivai nai toeaiina i lena taimi, ae matua ou faafetai i le tele o le latou meaalofa i tupulaga lalovaoa. A o le ituaiga mea la lea, aua leaga o la ua i ai aiga ua uma ona fua o latou fanua. Na faamatuu i ai, tuu i lalo o le latou igoa, o le gift na avatu e le nuu. Aisea? Ona o la e maopoopo lona aiga ma aumai uma latou siblings, ia, ina ia faapena ona tuusao i ai. Ae ou te tau mai la o au aua leaga sa i ai foi le Taitaifono muamua, ia o au la lea le Taitaifono na amata au lau Taitaifono i le 2015, na ou Taitaifono i fanua, lea la e oo mai i le taimi lenei o lea ou te Taitaifono. Ou te tau mai la i ai, o lea e i ai le faafitauli, a o lea e manao lava ia tamaiti ia, ia fua le fanua tuu i lalo o latou. Ae faafefea ia latou isi latou tausoga la e i ai i luga o fea la oe nonofo ai? Ioe. Ia, ma le aiga toatele o la e, masalo o la e i Siamani isi a o la e. Ia, ui o lea, ia, e pei e faapena, na ala ai ona ou maumaututu, aua ou te faia, aua o foliga ia e fai e le au, e le aumaitai ia lea e ala ai ona omai soo ia te au. Ioe, e pei e foliga mai mai ou au atu ia latou, ona e matou te, matou te aiga, e i ai lo matou sootaga. Ioe, na faaaoga sese ai lea ina ia ou au atu ia latou. Lea la e le, e le fiafia ia au. Ioe, o le foliga tonu lava lena o lea e agai mai ai ia le aumaitai ia ma le aualii. Tasi e mai finagalo fai mai o fanua na wili atu e le latou ia latou. Pe a foi na o le tala lena, ia o le latou mau lena. Ia ae e na ona ou faapupula ia te outou, o tamaiti nei, o e taumafai le aiga. Ioe. E matautia foi lenei mea o le taumafai. E taumafai le aiga aua leaga e sau le loomatua mai Tonga, e omai ma le latou fanau ia ua matutua. O le tala lena a lou tinā aua leaga e tausoga lou tinā ma ma tamā o le aumaitai. Na sau lava le latou tinā mai mai Tonga ua matutua ua pei lava ua fai taitoalua o le isi auala. E omai loa nonofo ma le toeaina lea o le matou nuu, o le toeaina la o le toeaina tonu lava e ona le fanua. O la e i ai ia fanau moni lava a le toeaina e le O la e faapepe nei mai mata i le taimi e fua ai le fanua. Ia, ona omai loa lea tuli aso mai totonu. Ae le o faapea o nofonofo. Pau lava le mea faafetai na omai i lena taimi, ave i le toeaina e nonofo ai. Ia. A la e i ai le fanau moni a le toeaina, ia, ma le lalolagi o tagata e le na o latou. A lea manao ou te tago e fai le mea ina ia faamalie ai o latou. Ia lea la e ala ai ona mafua aua o pei ona ou fai atu e le fou. Omai, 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 pena foi le Taitaifono na uma atu aua o le toeaina na uma atu o le toeaina o Telea. Ia e tau foi ia Telea le aumaitai ia, ia maua i ai. Lea la e faatupu ai lava le le fiafia ona o le faapea mai ou te taofiofi ma ou pulepule tutu, ia ma upu ia na lafo mai. O le a la le agaga lena? Toe tasi lava lau fesili. E fai mai faalogo le interview a le tamaitai lea faapea na nofo ma super super punch ea pe superman punch na e moi lea. Super punch. Ia super super. Ia. E o le mea lea na lavea ai ia Tyson ia. Ia, sa. Ia Usyk. Ia. A o lona uiga la ana lavea super punch o lona ua le ua gau le auvai. Ia po po le toulu foi o nifo se i tulou. Aua o au foi e feoloolo lava la le aku la le kaukau mai le molokui i o le e le ia ma le isi mea o talu na ou ola ou te le i fasia se teu. O se mea pito sili ona ou faaeteete i ai, o le tamaitai. O le matou aiga i nei Faleula, aiga Sa Loau, e faaigoa le matou nuu o le aiga o tamaitai. Ioe. O le aiga o teine. E tau leai ni tama. Ioe. Ia, ou te fiafia ai lava la i le faalagiga o si o matou aiga i totonu o le matou nuu. E te alu atu lava foi, ia ua omai foi le aiga o Keni. E pei e faapena le tauga o le matou aiga i totonu o le matou afioaga, o le aiga o Keni. Ia, ou te faaaloalo tele i ai. A tuu ifo i lou tupuaga, e toafa ou tuafafine. E oo mai i le taimi lenei ou te le iloa pe ua pai sou lima i sou tuafafine talu ona matou fealofani mai. O le matou fealofani vavalalata soo le matou sootaga. A o le tala lea fai mai ua ou tatuia oi tafefe. Ia o le tala moni lava, o sa sili ai pe a na ou alu ou te pule i lou ola pe a ou nofo ma fasi faapea se tupe. Ioe. Leaga o le io i mata o le tama e silisili ona ona ou faapelepele i ai. A o le tu ma le aga lea na omai ai tamaiti nei, ia, e pei lava e foliga o aga mai fafo. Ia ma le tu e leai se faaaloalo, leai ma se faaaloalo i lena po, masalo e molimau le matou aiga nei. Faatoa o maua foi, ia, o le ma fanau e ese le faaaloalo, ia, aemaise o le matou siosiomaga. Matou te ola i se aiga e pito sili ona faaaloalo le tama i le taimi. Ia, e faapena, e faapena foi le aiga o le loomatua nei. E le mafai ona ou faia se mea faapena. Na o le aualii lava ia lea na manaia le matou popoga leaga o la na fia popo i ai. Ioe, ia na ua e ou tilotilo atu, ia e lua pe a la le tamaloa lea. Ia na, ia e le i tele lava foi se pito. O lea e matau atu ua molia ia oulua. O a molia? Ia, o le faaolima, faaaupegaina ni auupega matautia. Ia, o moliaga na. O ai e ana ia moliaga? O ai lea na faia moliaga? O leoleo? Leoleo. O leoleo lea na ave i ai, lea e fai ai ma moliaga. Faaolima ma le faaolima matuia. O fea e auala atu ai ia moliaga leoleo? Aua o lea e faalogologo totoa atu lava i lau saunoaga, o oulua lea na oso fai ia e tagata. A o lea ua moli ai oulua. Ia, a foi la lena o le mea malie lena. O lea ua uma nei ua tuu le maa e maa ia au. Ioe. Aua ana faapea la e ma te usu i le taeao o le Aso Lulu e ave le ma tanu ma, ioe, lona la e, ia ae ona o le agaga foi lea e le o nisi nei tamaiti i lau lea matau. E ui lava e le aoga i le matou aiga, le aoga i le nuu, ioe, ia ae. A o fai la se tagi a le itu lea ia aua, ese mai leoleo. Leai, o le tagi lea lea e faauu i leoleo. Oi o le itu la lea, e faaui atu le latou tagi leoleo, ae le o leoleo lea e faia lua tagi. O le aiga lea. Ia sao na. Se le Tulafono lea. Faamolemole Loau, e le se ituaiga tala leaga o lea sa matou o i o fai le faatalatalanoaga ma le aiga faapea o lea i le video. Sa pueina e se tasi sa i i, a o le vevesi lea sa tulai mai. Faamatala o le video lena lea ua ala ai ona molia upu pe sao o lea i ai se video. Ia, a na ua aumai le video lena ua uma le tatou kesi. A. Ae maua ai pe a faapea. O isi tulaga popole i lau afioga ona o le sa i ai lau mataupu i le faamasinoga foi lea i le va o le Fofoga Fetalai ananafi, ia ae maea mai ae pe Toe loto. Ia, o ai se isi a le ia ae aua le faatuatua. Sa fai lau mataupu ananafi. Ioe, matou TS. Ia, la se i toe faaauau i lenei vaiaso. Aua le Te vaai mamao lumanai loa. A to'a nei la le mataupu lea o e le o to'a le mataupu le fatu lea e mafua ai na vevesi o fanua nei. Faafefea se fofo o lena mea aua le agai atu i luma ma toe tupu mai o nei mea. Ia, taua i le faafesili. Sa fai le fuataga a le matou nuu e fua atoa ai le 100 eka lea. Ona e i ai lou talitonuga, o la e fesopoai ia tuaoi ma ona o lea faatoa ou tulai mai au i le 2010. Ia ua uma ona tafua isi fanua o isi aiga. O la e i ai lou agaga, toe fai le fuataga atoa, ia ma vaevae lelei aua o le mea la e i ai na a 9 eka na le 9 eka le tele o le mea, ae le o vaevaea foi lea tai eka e 9, e 9 eka foi lea ua uma ona vaevae, ina ia manino ai ma i lou la agaga, a faapea e omai loa la le aiga ua fia fua le latou fanua, ia omai ma le latou talosaga i le nuu, ua uma ona atoa uma ma malilie i ai, ia fua loa lea o lea la latou e vaevae, vaevae le latou piece lea ua uma ona tuu atu e le nuu, ia faamatuu foi lea i ai e le nuu. Tai pei foi o isi fanua la ua uma ona vaevae. O le a foi e le i vaevaea le matou aiga. Ioe, ia, e le i vaevaea foi la matou piece aua e ia foi e mafana ia matou foi eka i gatai. O nai tagata la ia lea e taua mai mai Ausetalia o fai se latou monotaga ma se tautua i le nuu i le taimi lenei. Ia, e le tau fai atu lena mea, e sisila fofoga o le Atua, sisila fofoga o le Alii lea i le tautua. Ia, ou te le faaleagaina, ou te, e pau lava le mea e leai se tautua o fai. Lau Afioga, o lea e matau atu i le isi moliaga faapea o le ulia o le auupega matautia. A lea e matau atu i lau saunoaga o le vaega lea na omai lea na lima i maa. O le faamatalaga i le mai leoleo e faapea o le auupega lea o se vae malo o se nofoa ea po o se mea malo lea ua. Pe mafai ona e faamalamalama atili faamolemole. Ia, o le mo le mea o le coffee table lea sa inu ai lau ti i lena afiafi. Ia na ona ou tago atu lava avatu toeitiiti na ou, a, ia, e pei e faapena, ia, ae molemole, e laulau e le mafai ona ou sii i luga. Ia, e pei se tala faapena, ae leai, e le o le a le auupega. Na o ia lea e tu mai ma la aua na faapea e togi au a o ia, o lona uiga faapenei ua tatou le talanoa o la e tatou te talanoa i gauta ia Sefa. O fai la se lua tagi pe leai? Ia, e i ai le agaga foi, ia, e tatau ona faaulu pe a fua i ai i le tulaga lea ua tulai mai. Ia, ona ma, aua na mafuafua e fai le tagi i le Aso Lua. Ae le gata i soli mai o le mafanua, ia, ae se le taimi na omai ai, mai la ua ma malolo ma fai foi a maua tala faaleaiga. e le i valaau mai ia mea la pe maua se taimi. Ia o lea e fai mai na omai e aumai le latou tusi. Ia, o lau faalogo atu, ia, a na omai aumai le tusi, na omai lava tu le tusi toe o. Ae taatia mai le tusi se i ou faitau i ai. Ae pei e foliga mai e leai o le mea ua leva ona uma ona fafau, leaga e ogaoga upu a le Alii lea ma lana tuuaiga na fai atu ai. E alu le taimi o faamatala ae o le uiga lena. O lona uiga ua leva ona tapena i ai mai. Ia po o faufau foi e fai se mea. Ioe, la ita lea tau matau aua na alu latou le isi alii i le taavale, o au la lea ua ou tau popole po o se fana le mea la e lou ai i le taavale aua e lena le mea e alu ai latou le tagata i le taavale. Ia ae te i ua alu atu lava i le taavale ma le toe foi mai ua ou le iloa po o le a le mea na tupu ai. Fuafua le Aso Gafua faamoemoe tali ane matau atu o le isi lea evidence taua o le aafia o fofoga o le faletua. I te oo atu ai ua ua lea ke vaai atu au ke na pepe e oo foi i ona lima ia ke vaai atu bruises mai lima. Ia, masalo lea ua. Ia o le o le faafesili ane, ia ua uma ona pue le ata, o le ata faatoa pue i le aso lua na tupu ai le faalavelave, aso lua, ae aso tofi, ia pei faatoa fai mai ne isi matou aiga ia maua, pue le ata e ave faa, ia na ala iloga faatoa pue le ata i le aso tofi. Lea la e i ai le ata a faapea foi tou te fia, ia, e avatu foi lava e avatu e, pe a faapea e aoga i ina i le tou mataupu. E i ai se tulaga o faapopoleina o au ia oulua i ono lamatia lou soifua? Ia, o maua ia ma te nofonofo lava e leai se gate, e le open house foi le ma fale. Ma ma te nofo ai ia i maua fale oo ae nonofo le ma fanau i gauta i le latou fale. E leai lava se faapopole au foi lava i le taimi na tupu ai le faalavelave ma Ia, na omai foi ia tauelea o le aiga ma ia toe alu outou solo i Gatoa. E le manaomia e outou na, ioe, na o le pau le mea o le o toata ifo o lou fanua ia outou. O i gataima o e momoe. E leai se mea ta te popole ai fua. La ta te mafanafana o lo o i ai le agaga o le Atua. Ia, aua e ono i ai se masalosaloga o le uu fale o le aiga, e kaa le fili. E tuu faapena foi lele e ono tulai ai se tulaga, se agaga faapopoleina, o i ai sou agaga, se lua agaga faapena. O lea e taita le mea. Au ia e leai lava se agaga faapena ia te au. Mafanafana lava e le. Ia, na o le loomatua e, leaga e, e le, e le se tagata e masani i ia ituaiga foliga faapea ma foliga o ituaiga vevesi faapea. E pei ona ou fai atu o se tagata filemu ma agamalua ma, aua la na o le mea o lea ou te popole ai o si au segasegamou lea. Ua, ua tonu nei po mange faafesili. O sola o moe i o lou fefe. Ioe. O ke lou E le o toe moe i. O va, o ia, susu la le. Talo e tou te moe ma lau whanau. Oki a, o le bodyguard. Ah. Ale ai, ma le sa o moe le toe malua se o fale o i. Ia, malo, faafetai. Alo. Sina faafetai. Faafetai. Ia, masalo, ua uma tou fesili alii. Ia. Ia, faafetai. Ia, lenei foi itula i le faafofogaaga ia, a le paia foi o Samoa, i lona aotelega. Ia, o e foi o faapena ona latou maua mai ia lenei foi alaleo ua faapena ona fai ai se tala. Ia, ou te manatu lava e ao ona maua le toa ma, ia, ona i foi lea le agaga, o le agaga foi lena na ala ai ona manatu, ia, e tatau ona fai se tala, ina ne i faapito tasi le, ia le sootaga ma le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia, ae o lea lava ma te nofonofo, ia. O maua foi e le o ni tagata e fiafia e o i luma o nei mea o faasalalau. Ma te le masani foi se vagana foi ia mea faa-Palemene ma ni tulaga faapena. Ia masalo o se taimi muamua lea ua fai ai se tala a le loomatua nei. ia, i luga o Salaleo. Ia, ona o le agaga e le, ia, ae faafetai pe a faapea ua outou maua mai. Ia, ma maua ai foi le toa i se faamatalaga ua faapena ona tuuina atu. Ia, a o le i oo i le fogaa o le Malo e pei ona talia foi le moliaga o maama, ia ma faapena ona faagasolo atu. A alualu suaga o le vaatele o, ia, e leai se mea e faapena ona maalo ai pe ma te alo i le ata o le laau. Leaga o lea ma te talitonu ma le atoatoa, ia, e le o maua sese, e le o maua na usu, e le o maua na faia ma faatupu le faalavelave. Ioe, o latou, e le gata e lafo mai upu ma, ia, a tau faamatau foi ma aumai e foliga e tupu ai le vevesi. Ui o lea, ia, au faafofogaaga Samoa, Samoa i atunuu ma fafo, ia, ia, malo ave i fale foi outou finagalo, ma asuasu atu foi vai malo puega foi, ia, o ni finagalo foi ma ni loto mafatia ona o lenei tulaga ua mafua atu, ia, ona o se faalavelave aafia ai maua. Ia, a agalelei le Atua ma, ia, faamagalo mai foi o ma tagata pe afai ia, ua i ai so ma sasi, ia, i la outou foi faafofoga ma la outou maitau. E poto ai le tagata, ia, e i ai lava le taimi foi e tautai, e i ai lava le taimi e le mafai foi ona tatai le i'a i lona sa. Ia, ma te talitonu e faatuatua pea i le Alii, o le Atua, le Atua o au, ia, e aumai le faamafanafanaga foi i loto ma aai ma finagalo. Ia, manuia tele ia le faasausauga. E i ai foi se isi mea, ia, o le mea sili lea ua maua le alaleo foi fai ma talanoa atu ai foi ina ia manino mata o le vai, ia ma faalautele le mataupu e pei foi ona faapito tasi ai nisi foi o alaleo faasalalau, a o aunoa lava ma se ma se maleo e faaali, ia leaga e fai si maaleale o le mataupu, ia ma faapena ona afaina ai le tamaliiaga o le tagata, ia, e le maua se toalelei. Agalelei le Atua i lenei aso i le faasausauga, ia, aua foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Maua so ma ola, ia aemaise au nei, ia o lo o faapena ona vae ma lima aua le tapuaiga o so tatou atunuu. Ia manuia tele ia lenei aso.